Feelen ass dat fir eise Feeler Fussball ass ganz schéin. Etzella war ëmmer eis, also hu mir ëmmer eropgekuckt iwwer Ettelbréck. Ettelbréck huet ëmmer BGL gespillt, éischt Nationaldivisioun, Éierepromotioun, international Matcher huet Etzella och ëmmer gespillt. Mir sinn oft, ech sinn mol oft dohinner kucke gaang, als Jugendspiller hunn ech do gespillt och. Also fir mech ass dat hei och een flotte Match, well jo awer meng, soe mer esou, meng fréier Ekipp hei géint meng Heemechtsekipp spillt, soe mer esou. Dës Kéier elo ka mer och beweisen, datt mer elo gutt geschafft hunn an deene leschte Joren, haaptsächlech och natierlech, well mer natierlech ouni Geld geet net, hu mer och genuch gutt Sponsoren, eisen Haaptsponsor IHP Immobilière, déi hunn eis ganz vill gehollef, fir datt mer elo hei stinn. Dat wëssen se alleguer am Fussball, datt dat ouni Geld leider net méi geet hei am Land, och hei am Land. Sou sou, Etzella ass awer nach ëmmer ee Krack iwwert eis, also mech mat mat budgetär denken ech, ech kennen hir Konten elo net, mee wat ech awer denken och déi lescht Joer wat déi geschafft hunn, wat den Manifestatiounen, wat Ettelbréck huet, déi hunn awer méi grouss Manifestatiounen wéi wéi mir als kleng Duerfveräin. Etzella ass jo, Ettelbréck ass jo schonn awer eng gréisser Stad, Stad an vläicht eventuell an den nächste Joren nach méi eng grouss Stad, wann et dann Nordstad eventuell gëtt, wie weess, dat gesi mer jo dann. Jo also mir hunn probéiert déi éischt 5 Matcher wollte mer Ball halen. Ech mengen do krute mer net vill Efficacitéit eran, mee ech mengen dofir hu mer probéiert och scho säit d'lescht Woch hu mer probéiert e bësse méi stoen ze bleiwen, kompakt an op Konter, wat eis Stäerkt ass mengen ech an dat krute mer hin. Scho lescht Woch an haut erëm. Wéi ass et elo eng Kéier esou e Derby? Feelen géint Etzella gouf et nach ni. Du bass elo nach jonk, mee krus dovun eppes mat oder war dat elo éischter Niewesaach? Also mir wëssen, datt vill geschwat gëtt an ech fannen dat och gutt fir de lëtzebuergesche Fussball. Ech mengen, mir si frou, wa mer esou vill Leit kënnen hei gesinn an dat deet just dem lëtzebuergesche Fussball gutt. Et ass eebe Fussball. Ech mengen, mir haten, mir hate wesentlech Méi vum Spill wëll ech elo awer net soen, awer méi virum Gol hate mer wesentlech méi Golchancen. Mir hunn se gutt kontrolléiert, si hate kaum eng Golchance an dann, bon, den Eelefmeter a mengen Aen, mer kënnen jo herno nach d'Biller nach eng Kéier nokucken, fir besser ze gesinn, mee et ass keen Eelefmeter, well de Ball geet an eng komplett aner Richtung, kritt dem Arbitter seng Entscheedung. Herno huet en och nach eng Entscheedung hei, de Bouf hat scho giel bei Ettelbréck, hien hëlt een ouni Ball an. Den Trainer huet souguer reagéiert, en huet direkt een aner geschickt, d'wär mar well e gefäert huet, e géif déi zweet, also dat wär giel-rout, jiddweree weess dat, ok, den Arbitter entscheet. Mee bon, mir hunn elo net verluer wéinst dem Arbitter, mee dat sinn zwou Entscheedungen, déi dozou bäihelfen. Zweet Hallschent, ok, direkt ganz fréi do ee Gol, deen net hätt misse sënn, jo, da ass ebe Pech derbäi, ofgefälschte Ball, dem. Goalkeeper contre-pied, dann contre-pied, dann ass dat esou. Herno hu mer nach erëm Goalchancen. Hire Keeper hält natierlech zwee super Bäll. Dat ass ebe Fussball, et geet weider. Also ech sinn op jidde Fall net enttäuscht vun der Leeschtung vun der Ekipp. Ech mengen, si hunn dat gemaach, dee Plang, dee mer haten, ass hu mer gutt ausgespillt, datt mer se kontrolléiert hunn, datt se keng Konteren haten quasi de ganze Match, datt mer vill Bäll virum Goal haten. Ok, herno muss se eragoen. Nächste Match gi se eran, dann ass alles gutt.